Cardom Nilimen depend rompi Lapen pinning way labang show talk show on six schedule and autonomous state pinning way ing deng haroi sira trokke braisi ang deng lo asi labang so pinning way kaching ki chethan pon jelong itum kaching hon ani Ritukram sapi APHLC Women Wing Secretary alang li chitong don alang li lapen dun thudolang li tumalong APHLC along songjapo alang li ta cepaduk pro babang lo itum ang li mem ke thare li gypsum be Pardon. lapen pu nili dung do thulang labang ke itum kaching honai APHLC asong amai phulo ake hai jai katha Cardom. lasinon pinning way athepi kaching ki ponji alama bangke Indian Constitution along mate Bharat সংবিধান along labangso Article 244A Article 244A kopuson si kedoma lapen komantuan ingkan pensi kedoma labangso puthak si jasemet ingdeng si bangke chingki jethan ponpo lasi labangso puthak kapathan ponje phan kopuson kopi pensi kedoma labangso puthak nelike chengsi duma jaya thar sar phansi arju pona Article 244A ke doi kok atheke aprang APHLC atum Karbi Anglong penta APHLC dopik lo hala sahut NC Hills penta APHLC leaders pen armu dopik lo hala sahut lamatsi dopik sitahala election ke haiji apana bange dordelang lason athema rat atum ke hala suhuta la hakok thani le pen hore bong sika hala soke pharuta long le he sika isi hinia nan ke long lason a pur hala suhut amasi 1969 ne pharukre sir kebra throkebra sir keb aningkan ilitum autonomous state long lok lo autonomous hill state long lok seta Karbi Anglong Congress atumsi election highway titi hala bang suhut Karbi atumsi kape hailo hala ke highway ke tum ta adai dolo tema seta rat atum la adai ke do binong ke alang litum hala tum pan pe highway titi lo masi hala election highway atum bang election highway titi atum bang la autonomous state war fit Congress tum sige war lo lake la pen hala bang so Congress atum non ke ka BJP da dolo non ke BJP along ta kong ala so amuni da tum thak thak la pen Congress atum lo just semet la Congress tum lo si war fit si APHLC atum non ta hala bang so APHLC atum ring at lang aja tum ke nang le tum pini le pen nap le arjudam seta harsing taru ake hai dak loru lang so sido dipu alang lifan arjudam tami lapen harlong bi ing tikathar alang lita sar eng lo arta ningkan 84 throgner kebra pli malom le tang lo alang li non ha dimapur sido lapen alang li tika account bur arong asar lo alang li phanta arjudam tami alang li tareng etlang lapen Jimias Hanse putado ha tika alang li phanta arjudam tami alang li ta sar eng lo retire at lo lapen nili amata lo hala bang sohut api APHLC along ke claim dun abang lo a membership nili endun desita nili athiman nili government sakori si claim pada sohut amasi ne member endun desi akam bang claim dun lo lasi hala bang sohut alam le arju kachini kang tung lo pulatang te hok kachini kang tung pulatang te hadi muni tung kachini ke ing tung pik nang ji la pot hok alam chini nang ji la si harsing taro dolang la pen ke harlong bing tika thar dolang jimias hanse dolang la pen along kaprek dolang muni tum bapuram hanse dolang ha ke kang adong bapuram hanse dolang alang lita reng erlang no anta non itum APHLC along si non ta ko nang dudun tu
alang litum han Arjuna la ke APHL sia tum si la Congress tum autonomous state war phit lo amasi APHL sia tum si ha captain sangma tum long hala central body tum APHL si central body tum long dam si anning ki thi pen ason an lo ke damเนี่ยในตุ้มพันกปีนี้ก็นังเคลมเวกปีนังเคลมปีเวกนั่งนังตุ้มล่องลอกโลปุเลนังตุ้มกังซัมรีเปียปอดโลตัวอันซีอันนี้กิทีดำโลเอามาซีฮัลโหลตุ้มเก็บบังไงกังซัมรีกันลีโลวางตะวางโลดักดิพวนตะวางโลAPHLซีตุ้มวางโลดาร์วินพิวตุ้มวางโลBBลิงโดโลไปอนุก็เปรตตุ้มตะวางโลนี่ลีจินี่เป็ดเปก็มัดโลมาแค่วางเสร็จalang litum bang lo BB ling do pen captain sama abang nang dun lo nang dun det lo nesta bang thi bak do APHLC leader tum chomanga tum garo tum dak bang lo nanga central body pen ha shillong pen nang tum ta nang ding dun not pusi seta dak congress tum ding dun det lo ne tum ke nang ding de lage heno pick autonomous state separate state hempret ke no pick pusi pudun turong lalang litu nitum ke cum asamis long si doji pu ante sir hal sudhu karbiang long sor jong si autonomous state henopik ulote koson si autonomous state ha sudhu long lok sir autonomous state ke long ilok ke la APHLC tum do ke ante dak penta do lo ke election da che dan nun lo ke nelipo basa ka thar ta election che dan nun lo APHLC pensi neli long sodar ka thar ta APHLC pensi election che dan nun lo 1967 aningkan la pen bapuram senar alang lita APHLC pensi election che dan nun lo la pen ke barelong terang ta APHLC pensi election che dan nun lo la pen ke raidang ingti ta alang lita APHLC pensi election se dan lo seta karbia tum alang litum man perem dat lo hala bang so lama si hala congress tum high verti hala election autonomous state nang ne separate state nang ne pu atu la non nang litum chining tum polete la so kitab le lang seta chok lo ladak neli un an ke tok lo a hogalam si ke tok lo la solam kapachu bei kalilo yersa kopine atarik pi ne ke chok che doji mene adim ke chok che doji mene seta ladak alama the pi bangala ladak chok lep lo ladak ke la si dak pulo 1969 aningkan election kerem veratu autonomous state one dead lo seta election ke hayatu war fit lo komat si ke war ladak alam tok pe mil jong si ladak chok chi pon de alang litum le lut akitab tok thuno tok pe min alang litum a hok alam bu jong si tok hai pudang te tok not hala dak no hill state no rest po akitab ta du non li long da non che wan be si ta dak du hala dak dar republican dia si aprang APHLC leader lo alang li si tok non ke APHLC tum si autonomous state ke war pusi BJP tum congress tum kachotoy asokidara tum mason lo alang litum ningje no lo lage rata tum pan kapa lage BJP congress tum sika ningje binong ke lage hala tum ke angho chonana hala kaningje tum bang hala sohot la aprang ke non ke to bom meghalaya state ta labang lata asam harlo sidolo kalan tangte kopia pot si aning kang samse le akaprek state ke hanosa aning kang samse ke lapo hello aprang ke ilitum abang putin akaitin ta itum methangari chu durep methanga det durep la India independence long le akoke lapo India independence 1947 aning kan long lok lo amat hala British tum bahaduri o heno oposipu amahan la tum par sosela Assamese leader tum ban bahaduri tu mucot tang aja plan amat ili tum phage nang dong sit de lam dan ar dije la sihala constituent assembly along constitution ke top hut hala suhota inglong leader tum phan JJM Nichols Roy Reverend JJM Nichols Roy si schedule tok lo alang li phan ta ing ton wret hala a constituent assembly along ta da alang ni chedan alam chedan nang pik lo sila
Assamese Bengali tu hadi kabahaduri ilitum hill area apoisan ta hadi bangenang pipedat titik kiwi amat hala suhut nilitum karjudun long 58 lakhs po bayar apoisan la sige 58 lakhs ke tepig lo dok pig apoisan la inglong area phansi towar ka selama phan pomat bange hala kamai kya anglong along towar selam rong lata inglong lo ke pujo ke puke hala hills area plain area po alam bange pudam de la inglong nang ipuan pujam chot lo teplong ason bui chong do ko ma hala phansi ai hala ta inglong lo pujo ha inglong wang lun na ling wa ha thoy ju ta hala Assamese tum ang bom ta inglong wang lun lan ke du mati hala ang si latum phanta hala daksi chorus lap lo la son si gibi ante la dak karbi anglong masor la support thang da opus dun de hala sige ko opus dun ye lig la Assamese Bengali tum phan si ke kroi dun thu la alidar ka chi krong ke tek muchot po ba la Assamese tum ke tek ke kalilo hai da la Assamese tum da ke tek the nei tum phan si kang wai ti ko ma hala so penta non ason lo ke tek the nei tum phan si CMEM MLA minister pache plang po halatum aphan odd link si ahatia risi mason odd si la karbia tum han kapit thing kapit chok la boson kapit duk akam kapit claim la pulasi non na nang tum chini ji tika M school pudo wothalang so hedi ameng ke tika M school de wothalang so hala suhut tika M school wothalang so ke karbi ke edon wet hala so ne tu chini ke la ta hadak society long kame claim kro hem sor ma yok lana anpar ke Assamese Bengali Bihari la pen ke la Marwari tum thai sel hadak ke amar la tika si do la mangso school amar wothalang so wande la pujala ilitum IMLA tum lo Dhoniram terang Sotro Singh teron tum lo ke claim la ke tika ke la ke karbia long pot dak school binang ne puyo hala Bengali long arong si binang gi amar wothalang so wande amar amena bange larli de ke larli ta tika sor akaprik kapachi hanglong leja pa amar la amena bange larli de man non antanang litum pin nap le lang da ke doga wothat langsung nili pohala daksi headmaster assistant headmaster ke apran la school ke tika anglong ani tu mehemaduk tika anglong se hadaksi ke school ke ama 1956 aning kan si labang so school dak wothat langsung wande ama si nili pota la phi ke thandun lang ningkan ke thombak hadak thandun lang ha wothat langsung si ama si APHLC long dun lo ama si APH dun pen jok alang li nili po bang assistant headmaster long sodar katharta alang li phan long thi long thom pli plum veret transfer veret la congress tum choma thalam suhut kapisung kapiduk la headmaster account ka claim kar biang long hen amasi alang li ta Master Kamen che resigned at si APHLC Ludun Chok la 1963 aning kan la puja la pen la son dak taksi nili rakleng sia bangta la ta APHLC long ka che rabdu na posi 1959 aning kan 59 lo ne 58 lo ne aning kan nili ga bang phan ke asakori pen plung jui lo gor asam government tu dak congress tum si pu plung nanji pu amasi alang li PWD office kam klep hadak pen plum joile lama si hedi congress atum la pen non ke BJP atum long BJP long lo haso congress tum gitu la pen non congress tum long ta dulang la tum si autonomous state ke var APHLC tu ke wan tum lo la ke manghunang ne lo jong si manghunun thu bom te Assamese nungge ini tanal ili tumpan murkho bosi na pulo kedi murkho tu muchot po lu ong bosi pulo kedi lu tu muchot po ili tum lasi lage nang li tum manghun nang nero non BJP tum kachutoy amunit tum congress tum kachutoy jelo nge rat of pan kapachu beya pan poisa long dun chom ading le ni kapachu belam ninge thabara ke chokchi rat of pan karbi dum ma pachu be karbi claim nang ni nang
hai uni tami sida karbia dom hanga pilua ka me claim nang ni la si how to radam plot si APHLC tum ki pu pot si la 244A ke tok lu la lo alam thang da velo la no ki jut lu la bang ke non ke to pom la Meghalaya autonomous state long that afisi la bang so article 240 constitutional long ki bidun lo 244 kalang lo 244A bang kalang lo aprang ke 244 puana la puson do dolo la si la bang so puthak pinik ke klar kle ason dolang plotang te nang litum ta kachini ji phan arjik tame lalu nili kachini asap so non open nili adilo mati ko support si halaso ningkano no sala ko pila Meghalaya to mo check dun loma hajar loma di ekan pregala to 448 tuna posi ke hang loma halaso ho nili kachini charlie long time ateng ke 1960 ni kan ulam si halaso laptum protest bang change lo bon sar laptum bang mane ka protest ke 1954 ban India lo ala Assam lo mane Assamese language si sud official vipo pu la so jok si la non le ke claim son non le ke claim son lom le la education minister la minister Himanto Biswa Sharma kaninje hai la son tak thak lo hala so 1960 ning kan la so ning kan so Assamese abang si official language pi vipo wa joine masi hujo duru la long kala no tribal tu no una la si chesong pe tu ada party do anda isi ora party lo mang de lo APHLC lo hala so APHLC lo si bang si la tu mang ke chesong ma 1972 ning kan si la tu ma pi hempre ke bang ke na long no bon sar si so la son taxi ko people sir itum tang ta dakta la non presently ta la son situation no bang elo ji Assamese is importance bidam pilo that's official language that's a mar population hote son sir ilitum rata mane ning kan samsi jepak lang nun pen so do government pan criticize ni sir so in ke kalang pa jok ve na break pen pe jok nangi pu pe le te non ke non ta ko Assamese ning je vek tok vek nangi pu alam nang le tang le lo sakori le ke claim bi pu le te Assamese tek vek nangi pu alam nang le tang le lo an ke hal tu nge challa ka po jo non la MLA election nang le po dok lo la masi hala presan no ke ningje lo Assamese tek vek nangi sakori le ke nangji te pulo amat hala order bang nang peklang le rek non amat ke la pu ya amat ke pu bang ke Assamese charlie nangji sita schedule ar look Assamese charlie le pin ta chok pul hai ki pu ke sita ha pu bang e pu thulo nang tum sakori longji te Assamese charlie le te nang tum sakori long le pu thu adlo angela ke schedule ar lo sita Assamese charlie nang po alam bang ke la bang ke non really sir no lo mele ke salam lo hala PNRD ke clan hai sir PNRD hin na ton panchayat la ki clan so job ki clan no dakta Assamese nangji buo ke sir kalang lo ni hok ta tok Assamese apply abe jong seda itum tik dunde de apply no hala da jong tik dunde de di Assamese Boro Bengali na so khom de la tik dunde de apply longly la ke ini tuman ke la ke directly la kan impose lo kalang lo indai mane bidi kang lim la ka Assamese dak na impose ante non ke ante sir la ke la haya our side litum kachilong dun de that ajoini ke 6 schedule kapang tang te polo bosa kalang lo 6 schedule kapang tang te po ente kopia po si ladak akoy ki wan lo non APHLC ki ja non ki claim kachipadu rada tumaphan ahok pet apur ki mo pen ilitum kaching honai sar jai kathar sar pachini lo kaching hon ong barilong tirang sar lason thak thaksi raidang ingti lason thak thaksi bapuram singnar lason thak thaksi pu kaching hon jai sar tum alang nitum asar pura phu apen amitha amat lapen nilitum apo atum nilitum aphu atum lapen ilitum ke doan pinang an atum ki aprang prang non kaching hon sar sim taru sar alang nitum sar bura sitame ladak APHLC member ke sardi harsing taru sar lasi alang nitum non ta dolang lasi alang nitum along data collect damji ahong alang chini damji pulang te ilitum kachini hello jakong punang ligi kupon ver alama bangke an lam karjulong non alom parlin parlo alam si rada bhain pamang hu komlo kumada tumlo ka pamang hu lake
lagi potong kacerai ji aning hang jot abang la mi phang asukia phan kan aning ke hang jot aphan tong la puson alam ve wok alam ke wang ma la bang ke ahok aphur ki mo ilitum por he nang ji ahok alam ka chini phan constitution ilitum por he nang ji six schedule al agitab ilitum arling alam pen ta dolo la ta por he nang ji non EPSLC phan akoy ki wang ke la pulo six schedule ki aprang war phit lo pusiki pu war phit lo sitami non EPSLC atu kopia posi war dang eta porle kopia posi non six schedule rada phan than waret lo kopia posi la swa a joine pen non rada phan lapu mane ali ka chu NG phansi claimer lo war phita posi akun non ka chi M2 kopi posi lapu son manghu pa mangram moneta tum lapu son kipu iklosar la sikidul ke ilitum EPSLC dengan war ve pin lang la ke war ve pin lang la non war phit pu ka ningje ke la ke Congress ben BJP tum si ka ningje la pen alang litum ka chu toya moneta tum si ka paningje no ke la si kacot to yang monit tu BJP pen Congress satu kacot to yang monit tu si kapaning je laga nili tu ning dodun etlo apran kicing a hot masi meeting along APSLC to meeting along ha central body along Shillong si putha dak do la so si pulo je six schedule ke ilitum separate state long seta itu warnang ni pada resolution ke endo apran benta la si hala six schedule के बार वेदेजिया फांसी हाला का resign होता MDC हाला सके MDC पुसिपु member of district council पुसिपु अलांग लिटुंगे resign जी अलांग लिटुंग फान पर resign tu pu alang litum ban pu pe la pen resign de hala so ala pe hala tumbang do tip hala tumbang ke six schedule ke nang vek ji pu hala so resolution and that la ke ning hok ta war we pin la ago six schedule kang duk ong posi separate state ke hang pu ta kali la ta la bang ke hala six schedule pen lo silamji pu bor isita hala asami satum bongali tum khangdun tip titi la governor tum pasuhilong ledet pin ya kam claim that titi la posi amat hang state nanggi six schedule ka pangtang long dia phan posi hala so tipu lage no six schedule ke var six schedule ing duk ong si separate state ke hang po abang kali lage ente la hemprek jong si long lo te ilitum hang bom lo la pen morn si litum long vegji ilitum aning isi dolo tangte la pen non rata tum chini bom lo hurki mo lahai tiktok alam an sitame porhe bom lo rata tum chini bom lo rong atok anu an sitame le bom lo chini bom lo tok sopian sitame chini bom lo monita tum la si Tripura sitame la son hello postar ami phanga state long lo non kachirai tuke kopinya bongo sena bengolia tum posar jerai tip ada Tripura tum boli tu jerai tip haladang ing long so a tribal tum Mongolian tribe tum halada ami phanga japong kachi exercise long le labang so hemprek alang litum long det pen sitame alang litum non kachiru kacharnap ami kri meklang ilitum video tokso kaduga vita take dun long lo Tripura rada tumapan ante alang litum talabang so six schedule kachi right hip headed upon lo ke sardi alang le ete kopia posila dak a blame kopia posila dak anong ki juno lapuson latung ke war phida posi ako non ako rada pan kachi jo lapuson si ako ali kachu enya pan than tu ro lage chok chip pin alang si hedi lason kaningji lason kachini neta tantu ong posi amistum ajirdik o elang latun karbi tu murkho pu hedi lupik pu hedi lasi la soalam lo rakom lo non kaningji dun bom atum parlin parlo kaningji bom bang Congress tum BJP tum ka toy ling le kaningji dun barat atum kaninggi bo posi itum pan murkho pona pulong lok lo la si tumnya kiri kali ni tumnya murkho pe lo cepak lang no tum cepak lang dun lo la pen pulo tangte aprang elitum la APSLC ke aprang hemprek ke hang
party lo kusi inglong akai do an la north east an ke PSLC pensi alang litum Meghalaya ta alang litum state chipalang iglo Tripura Meghalaya Manipur Mizoram atum anstami halabang so hot kipudun congress atum kipudun hempret nang ni nitum ke Assam along si dodun jipu hala so hot kaning jeta congress tum lo sar kalang lo ante kopia posi pini PSLC puthot hempret ki hang atum si akonon ka chipareng tu pansi amahang pete tu minam kong lo ke sar kalang lo lapin lasi nang li ke aprang nang litum ke Japon kaching hon nang litum Asarpura lapen nilitum Asarpura apu lapen ilitum Karbia radatum penang inglong akai tum halabang suhut kachipadu tun amunit non antadolang ke sar dolang nilitum dokur loti de latum aphan ilitum arjunam sina oh hi halaswa efficiency hot nang litum ke claim ke dam ahoga phandang ki hang ma mate nang tum kopi phansi ki hang lo halasut labang so phurki mo nangli nili ilitum arjudam si akinang so nilitum ke arjudam lo harsing taro ke hai phana arjudam tang lo labang so buthak ke PSLC tum ko puson si ke claim pon ma lapen kopi jo ini si ke claim pon ma labang so buthak ta arjudam lo lapen alang lipen kachinia nalam nitum hanang than no nitum nang tok si wan no labang ke ase non ilitum asar ke thana teng lo hala so hut PSLC ko pia joini si che song nang kok ma alam the bang ke just semet ke mo pen ki pu bom Assamese language labang so joini ka impose na so nang ka impose inglong hawar antame Assamese alam Charlie vek nang ji thek vek nang ji alam ako nang tum hala so ke mikir pu ji pu nang ni Assamese pu si ji pu nang ji akur ta che tok nang ni pu la sinili po panda medhi pu sa akur ta ke tok ka por i lo nili tum ahuti si ke medhi lo nili tum phan pinchong lo son la pen hala ka convert piglo hala suhut la aprang when the convert piglo la si non bora pu do he bora pu ake ong de ke karbi sai se ke ange bora pu ke sanskrit alam ke phak pu ke la si ko pia posi karbi tum phan converted lo te phak pu akur pirong ti tima la ke ili tum phan ke lang un e po lo ke ante la si la solam la hui nang ke lang un e ta do pikamati la si non lang nap tha he APHLC tunge six schedule biong pu var phit pu body are non he non 2020 aninkan non ka emen po hut six schedule ka emen po hut Khasi Hills asor ke Khasi Hills atum phan ke six schedule ta pa emen long le det lo ke non ta Karbi atum si thang be chekroi dun thabaret la bongo sena atum BJP atum man ne atum congress tum si chekroi dun baret ka emen dia phan a power a jakong che surrender ore bang cuma dengan che surrender de non ta emen me le so khanun thip lo la Arunachal Pradesh tum ta non head kaning je alam lo tum statement ki pile we have our land water and air but we don't have our ownership so we want six schedule kalam te bang si Arunachal soranta nang ningge dun etlo six schedule si nang jipu la pen ha Ladakh asoranta hala dong agitation se ke claim to lo Ladakh ante Entah so agitation ke litum jo la ke Japon itum kacing honai Rusem Sonsing ti ala athake Dr. B.R. Ambedkar lo alang li ilitum aphan ki than kai kita ilitum chi than pon vero disar educate agitate and organize ilitum ki the ka bang ke ilitum thek nak ne de nang ji ilitum ki thek pen ilitum e bhur ki mo along mo Isumar atumadin kaya hot stami ni pai ni pu ni pi na ong ni tum ke klem kang apur ki mo adular ke ni tum si arza pon po bu non ki thur mi ong sumar atum phan nangli ni itum ilitum sai klem pon nang niluma labang ke nangli ni ilitum abang hutin stami question che charju nang ji lapen ilitum council autonomous along ki Japon EMCM atum stame aning abang lamen tulo kachi realize po nang lipu sponsor amit hang asal realize labang dode tiktak ke akeme wang un eku nang lipinang anatok sulong ning sponsor la son si nili penchingong nang li ilitum kadukawe inglong khaido anki ilitum ning kachiroi kachinghon kachidia apor non hello penna puke ilitum apenna ke ilitum wang jilang ne wang belang ne labang ilitum chipu the
Kithi ki reng arnom arideng. Ta ilitum reng tik ahun an ke ilitum pinso arlo samar sarpimar ukurjang si somar. Thek chini anatum anlutang te ilitum. Or hinang zing. Kai ki ta ilitum han sar han pon verlo. Bang so 6 schedule kitab long si Karbia lampen English pen sar. Itung ngaching honai jai kathar sar. Alang li translate iglo arleng lampen. Lasi abang putin adontin si tami la por hilo plong te ilitum chini etpo ahok alam ke. Aku lah ahok he puten akapret nang tok nun he. Ente halata ito ka bang taawe. Tok tamile ahok he puten. La meeting may along jasemet anong kache Jose Roy abang ke ilitum inglong akay doan ke ington ng punon ana porke. Ilitum self-realization is the source of a better growth. Ilitum mithang akichok chi chinipen se ilitum o chok chilang ni kamatha chok chilang la so kamatha ki chok jiapan ilitum porhinang ilitum chinidun lunang an ilitum mai meeting along stami ahok alam ilitum ninjedun thekpo ladak isialam do shikshedul alam ka chethana posi nili non isialam paklan thulang Manipur state along aprang 1971 ahot shikshedul do so pensi 1972 ni kan si alang litum state abang elong lo la si 6 schedule abang ke non ilitum Assam along delle ke do la pukali setame Manipur along ta 1971 ni kan isia ek pass lo khala bang ke the Manipur Hills Area District Council Act 1971 pasikulo kasi labang so puthak nang li ka chini du na son do mas Allah bangke ni liam matha ke lage 6 schedule kali lage autonomous council law lage state government si Manipur government si pinchong bola ke la si haladak 6 schedule of it la si nonta ala tum takisung lo hala tum bange sita hala inglong so tum bang hala tum 6 schedule ko pima hala tum bang chini pe me melang ta naga tum bangke 371 Article 371A si hala dakanta extend nang jipu si pu hala tungke 6 schedule chini ne data pot amanga 6 schedule si ke thema 6 Article 371 si ke thema hala bang da chini thu the that la hala pu ke article pulate la ke repeal that un la ke 2/3 majority seta 6 schedule bang repeal un hala salam bang chini dam de that lo la pu je lama si as problem hadak do chot lang ne li ka chini tengke kala nono mata hala da bangke penang ana area ke district trok kela tum minority pusi kenang tang aningkana hod hala da ilitum la CAA aputhak CAB aputhak kachingwai ra bahot alang litum penang alam cepak lang don labang ke nilida arjudun long lo ilitum hala nang lida dolo la penili dolo hala Dimapur hala so hotel Saramati along litum labang so meeting ke do hod Manipur pen alang litum representative nang kidun hala tum se kethan lo non hala Manipur along abang ke 6 schedule ka we pen job alang litum protection ka we pen job abang ke district trok along ke alang litum non minority si cheplang det lo alang litum pen chepaklang do la se non ilitum ta jong si labang so 6 schedule ilitum lang select baret lo tangte 6 schedule alam arju select baret lo tangte labang ke itum district tanon mage hini ver la district hini ne tanon itum minority si dolo lasi jong si itum lang select thubom lang lo tante la minority pen ta itum bangke totally away to that hangyang por hala neli amata congress BJP la pen alang litum kachotoy amune tatup la 6 schedule biong nang ne pu hala Bongali Bihari itu maning pape dog nan bargam vote long chom ye mene teta vote le long chom sa election high to that sita Bongali Bihari ab vote pen ke high pulate hala Bongali Bihari alam se Arjunang le pukante non la BJP itu non mata Bongali Bihari alam Arjunang koksi sarthe phangcho paninge long le pi high he tang det le lale alam lang malai ke aku itu para tu sa paragraph 7 pen ni ke law ta silam high he tang det le lata high court order thing long to law api arni chakta dam thuel setame pini arni anta pleng ke kheder ciklo yang throkang bong selam nai non ke ningkan hi ni ta ke pleng thu lo sikshidul biong puchi bom tanda pupon kumar song han ke thu ko ale abinong bang ke udamel te labang so BJP council kachari tumbang ke
bang aso pan kece aso pan amening thaning tumte pose theklong dak nang lo Theklong dak lo aku kalang Nang kalang. kalilo ahok Ahok lo. Ahok lo. Kasi Athiaman ni tum law selam nang ipu tum high court long ke claim dam huta kache dan nam huta council penta advocate nang che toy dun ke. Ili tum birudhi sina paning je dun ke. Selam nang ni law selam nang ni pusina paning je dun le council pen. kalang la se non aport olo posin labang soang deng na nang lipine putu lang masala Lan chok lo non bang opinion mat ke. lapen asika prek Hala PIL oh lapang solam nang pokji Next hala next. mandir non isia alam nang letu halapu bitung hawa jasemet la artu kekang along pen inun bahani akorti etum nang pachini lo lapu nijang karbiang long along abangke isi government scheme afan pen rongker adowan kaselam afan nang le lo pu labang misen alam lo rongker adowan jongsi elitum government afan pen selam long lo platante itum afan asap kaching thurang thekdo pola pen itum karbiara afan joy ke ang theklo lapen halada fana bangke rongker fana bangke laknini pusego isi adowan afan lapen mondir ki kimji afana ta halada isi afan do thu halada bangke mondira bang bangke lak ingkoi besar julong lasi kopia bosi mondir lapen rongker doan labang ceton tidak lasi jasemet nili labang so lam chini ne dalo mathau ne dalo lasi besang ho nangli ko puson si labang so alam la puson cheplang det ma punangli kachinian alam the than pakla re so lo nili karjulong ateng hala pen hala dak arong along ke mane so lo dak dak non la so ain ke wan bangge 20 lakh non itum je thanu de di Kalang. government scheme pen plot 20 lakh par puili rong kera apan bangge 2 lakh dak to partiality dulmati kalang jong si India arona teng pen landam bote to secularism de di Kalang. secularism ne every religion want to respect pinan po kalang Di. Allah Asasi respect pidam lo lapen sita kopila buji itum section lo ke special provision dolo special provision dolo dak arong asar habe pin pot mansi chingwai che than pen se di kopima anawani hintala so hinda che than pen klena kodi kalang pinyarniya nili tum traditional institutions ahin cons importance ke to theglaw maili tum ave litumadi theglaw li ave dia rason Paching thuri hajari pula habibin pura rong asara tuman ke claim lahai pini theglong mai tum theglong le te no na son por la an no na 20 lakh atang ka kipi ke lage asosa atang ka galilo Galilo. edung pakin madim the o pola adim no di kalang sila so hina bangke koi posil an partiality lo di koi posil partiality lo la pen dak rat tumta ase chupa duduni kenan so aso Kalang. di ile tumaro asara tuman habe pin po tuman dak jong si da haya aka asaya phan di rong ke phan tula pute 20 lakh 18 lakh difference do koglo 18 lakh difference do koglo ti la se la so a hin ki pu kenan so apola anan kan men ko pia posi traditional institution akin thang RD bidam de dalo pidam de council pension nang kachari tum an go government do an to posi ki bidam de khedalo ki bidam de thekma ki bidam de chena ke chesu man importance long pola tuman la importance bidam chato te la tuman RD bidam chete tum vote hai pola so tong kan kama thadam ma aja se meta bangke lalu lama bangke kece so panjang si nona bangke ce thana lizeta lada karbiang long long bangke kece so si ili tuma panke apai nangong edlo pulo tangte election jong si kece bahai ji pulo tangte vote ke ong chet nangji jong si vote ong chet nangji pulo tangte vote ong chet ke kece so pinang lo nasi kece so pan abangke kang hon alang li tuma panke asapta aning pa oilong le jong si hala tumhan jong si aning pa oila pulo tangte alang litum election bangke rem ider po laso ka phere a joine si lapu bangke rongkera doan phan bangke 2 lakhs la pen hala ram temple ki ma phan bangke 20 lakhs laso partiality ke lage ladaga masi king set alam lo la bangke ahok pet alam pasi punang kok labu apara ko ili tum la so hinsta kenangji arono teng peniji dami pute ili to PIL mate public interest litigation la so ino isia subjects do isia ke top do hai de
heritage and culture di la soi hin pelang nam star government pe la soi hin jong si initiative and di tangka sa fanang pali anu tina a religion pen study lada adim lang rai lampu kalau so dim long kalau so provisions ki pilma si schedule ke special provision ini tum hantu ladak habibin put men sing vai vek ni rong sartman la to traditional institution pathini latman si priority lo kapat hinang po ladak pen si la ting vai si haja si hai claim nang ki la so si non do voi latum mandir kimji pohla da khala so dimlong pina mandir penhala son ke kem son son ho la pilau ji phelang he son si thek dam lo po phelang he pen son si ki majat la son ki do la son si nili advocate tum ben inu dani advocate tum lawyer pan ki dam lo la so hin arjula hai la so subject ka teng ni tum ta lang ta me la legal service of india long ta ala so website long ta lang nam ji la pi la hin da ke to maintenance of heritage and culture nili hala advocate alang ifan karju ating nang ke than ge la so maintenance afan di kupima arnamani maintenance pisadi ke do tan kupilma la so hinedi modify ji pusa maintenance peni pamiji pisadi asa basar asuri pensi picho penacho kala tela an 20 lakh in koila la in ko an ki pige ko people aron la ke dam pinu la ke ili tum da ke do khai la tum afan ke kapana hok do solmoti sila so hin mangke ili tum handa local do anta khala dak arara tu tum anta isi la so bangke lam theisi la kes da kan da council tum nandi council ke chari tum la so lam the bangka arjunang pu piloma jong si la da temple kimji puinte komara long le lo public property jong ning ham pen kupi do ke to hala ta lang nam pu individual nam metang hem ki kima bangla bangka to la ke anutina right dolo di isa public property ka use bangke public property lo la anake thiki kinang ki hajari puke dak ala pilo baji rong asar tumpe nan tin ben dak sikidul arona teng sing bai danang pu suma la so teng arona teng dak lidam dima di dahai charju je pin pen dare ka pin nam dar ke litum ke la PIL la hin pen case file melo lage PIL la hin case file melo ni sir so in case file melo Article 32 the Supreme Court on ilitu na sohita pinimelo so lam puthak ne li sarphan karjukan tung bangke isilam non bangke rongker adwan la pen mandir ki kim polo tante ilitum anima bangke ilitum sarpen ilitum ke kaprek la si la so abdima long la PIL ke file la puthak nang lita sab ke kachini abang phulo posila PIL abang ke file lam puthak bang nang li nang than paklar du sar public interest litigation okay munit atum akapre atum phobar betik phobar kalidet seta munit atum public atum rat atum jong se kisung lo pulotang te ba rat atum phan lage roklok alam lo pulotang te lage case rat atum si case claim make rat atum masi lapu la si PIL pu public interest public lo interest ke nang public atum ke nang akam lo pula litigation court law ke case ke file ban se litigation law ban se litigation alam ke le lo kala si neli chini la hello la pen ke neli ma tha ting ke 6 schedule ar lo ke aprang ben ke do bom bangla son ke prilo seta 6 schedule la long le ke la ke schedule tribe to phana naji long le ke ahong la se la solam pathak se nili nang lithan paklar thak kalang la si 6 schedule 6 schedule ke ko 6 schedule ar lo ke long le ke schedule tribe atuma phana naji jat abidi ben sita po la ke ram mondir po bangke la ke itu schedule tribe atum pot kalibo la ke nili ke la religion alam ke la puno te malada ya constitution ateng pulo tangte setame long le phelang alam jong si wang jui pulo tangte la ke sikshidul alam ke lewek pola ke jong si karbiang long sikshidul alam le pulo tangte halada ke la karbiatum halada ahem phu doji karbi le pu pe sta anu kapre inglong aso setame aprang ke lada ke ahem phu ke hala tum vek ji la se hala so lam bang ke elitum Cetana nang ko ponon mangke sikshidul ateng pa ledam de sami ledam vek pola ke para mo lang liala
lawyers sorong tanang thano hai de la so hin sikchidula rona teng la hai hin ka decide ni hadi decision ke ani haja la hai hin traditional court ta doni dosa la so hin ke la so hin ke la tum ko people kas non customary law la hai hin pantang te de la hai me thang atum da di la so hin ke do separate si body doni ko la traditional da institution by traditional courts adi in a village area sa sam to nahi bisi bu lage ada second lo servant camp lo servant camp la support policy de patang ente ong lage traditional lahai kapang tangponji rong asar ru basar servant ka kapang tangponji plute bang so sik shidu lo si tok tang lo ente ladak tok tang lo tang te dan si litum ki assistant ti litum chi pang bo et lo ilitum ka chi pang bo bi de ji ka ching thur tu ji pulo tang te ad nu tin si tami labang ilitum ka por he cheng nang po la pen Charlie nang po la pen chini nang po ka chini hello jakong ulang te ilitum jakong gilong ya pan ge ningi si pet si ilitum ge do nang po ke mati ho and pia po si pinyar ni chok jam la okay la the traditional administrative system traditional administration of justice rules 1954 here 1954 Parokreser kebra pokebra planning kansi la traditional bulate ilito marichu lindok po atum habe atum rong asar atum servant kepen kabisar apan kangsai apan court along kangsai ahong jai along kangsai ji apan lai hui anta a rule selam edlo Allah selam edlo 1954 running kan la amat ilitum a council congress atum la pen BJP atum la lindok po atum apan claim pi high headed lo habi pin po atum pan rong asar atum pan wopong asar atum pan alang litum claim pi high headed lo la si 1987 running kan Parokreser kebra Trogner kebra Troxia ningkan Nelida council along secretary ke dohut la district la so traditional a court ka selambia fancy judge ta appoint lo hala sohut la Rup Singh tiso ke hai fancy ka appoint ilitum council pen seta alang litum alang lipanta kapang saya kam pape claim long le det hala bongo senatum bengali bihari tum han ka phiri tot anuman alang lifan pape claim hai hedet lapuyo amat karbi atum aron ke chevar fit hala bang suhut benta aprang benta lapuyo chevar waret aman non ke 2009 aning kan ke bang court pen law asam law pe plan det la traditional mana habibin potum bisar long lelu Allah salam det setalata day sik schedule long si constitution long si je bisar nang ji paje bisar ta me pugipu anke la constitution na birudhe ke Assam government ke law pass unede jikante ko pusi Assam government tum logai be pass lo ande tum MLA MP tum MSc CM EM tum pia posi do clip ante la bongo sena bihari atum ban ka pheri lok ben si do clip lo bonte anda kipuge netunge karbi richo pen aman pi ahud hud pen anichu hang po gamusa wegling kicho na ke lage song ali avi aman ki pi lage aman ki pi kusi pula aja kong bang thichu ke lage aman pi pe de servan ke banta non pe dohai he ponjayat sinangji pusi pudun thurong lage aman ki pi loma lage aman pi de lage and so BJP Congress tu sa lasong bong ting ne ako nilita ko nang share dun jining hang piglo labang so kitab he sir 2015 kadi ito kali halap ko ki print tu hai ki print tu la por ko kala 2015 ni labang so kitab la so kitab lo bon ho DC Adil Khan ki do na hang det lang ili tum kidam pen apran labang si la so kitab bang ho kalang lo la 2015 no la ta
masih sar DC Adil Khan ke duhut nang hanglang ilitu sara along dam la ala ilitum kadu ka vende taralang sulong he taralang sulong ilitum mai ki do dam ma hala suhut la koson lagu po hala army atum nang toy pak logo di truck hum ni angget hum thom ni hum pli ni ko ani do ilitum apan nang ki nyak jipu ilitum la aron alam ka chethana hut amala suhut hala daga army tu man ke video nang click dun adlo angke hala arleng daily kadu ka velong news along click long adlo ama ilitum aku dam chulo DC office dam chulo aman Adil Khan bang hulo oh rita bang tha ho nang tuma district council la long autonomous council la constitution of district council pukitok la so rules kitok chok chela nang tum chipin khat nang mithang akhai khan la kacip pacok tujia bangke nang tum ningkan recipients la is pong nang itu wang ben halada aron nang chilar un nang tum mithang akhai khan leaders atu man chethan rada aron ke chok chia pot am dak pi chok tha pu la dak nang pin khadun do di la ke hala six schedule paragraph 2 sub paragraph 7 na teng pen sila bang etok lo selam nai la ke athe hala paragraph 2 sub paragraph 6 pen sila ke ketok mati hadi hala sila bang ke ningkan isi 1951 na ningkan la bang ke jutkok 1952 pen la te la ke akimisi tok thunang ji la paragraph 2 sub paragraph 7 pen kusi hala ke damtang hala DC Adil Khan ke hai da la bang so lam sinang pen khad no la pen ilu tumta APHLC ya kemang ta la si kemang la si la non ala BJP Congress atum kachotoi amuri tum kipu je six schedule ke biong pubom ange six schedule long si la so lot adu adlo la lindokpo richu la ben habi la ben ke ronga saratum seron ke batum wopong saratum kang sai ahong jai long bisar tami pu alaman ta daksi do adlo long li kachi ron allo anta nang tum karbi arona ting pen claim tami pu daksi do adlo six schedule long lo la do ange non la BJP pen Congress ka chotoi amuni de tum kaning je six schedule ke biong pu ke la tanang ni pu lo binong ke habi pin pu rong asar bilindokpu rapen ke wopong asar tum apan anta var et nang ji pu lalang litum gi pu tu non la Congress ke 2009 na ke Waret lo kasar. Waret lo aku la non hala kachotoi tum he. BJP Congress tum kachotoi le non pape hangjo he di. Six schedule biong pu hangjo he. Latung ke la tawar fit nangji pu lo te ki pu tu. Hala BJP Congress cicini wang weden lo lagi pu. Kala six schedule biong war fit lo te ko PPC ke war pu mata cicini wang weden lo latu. Ke hembrek le long sita long nak pu bosa. Long nak pu te lagi. Aron jong si intang te pu lo tang te. Lagi la hembrek long tu lok sita Tripura son hembrek bal Assam son hembrek pu he ho. Assam hembrek he. Kachiru hangjo amat koila tilu pen. Train station ko dalo ni dami cicini ne. Lola Rachel tum ki pu ason he. Au nursi bang ini tum long ave hembrek long lok ta. Au nursi bang ini tum long ave pula son man de pu. Galang lo. Nasi ahok pe dalam bang ke karbi atuma bang ke mithang kacari nangji kala customary lo pen kacari una jakong dokpop setame kacari ji aphan kaphere la pen kathera kapthera ajoine si enai hede la bangso aron jakong che har jak hai hede la pen kache har jak hai hede pen ajok ke pinier ni bang ke Congress kacari una hu 2009 anin kan la bangso aron bang ke war thu phit khangjan la si amut pialam nitum kaning jevera bangke linga bidi pen sitame Congress party phanke ninging samun e lapen BJP phan sitame ninging samun e pa bangke lalon adhe mahala ke hala ke BJP punon Congress punon hala ke
regional political party kali ho Kalang. hala ke bang ke che ke be aso atum si hala da ke nang ke cherai dia phansi bang ke anwan nang ka chibilti dun Kalang. stami ili tum khan constitutional law nang ke top ni nang ke khan ke Dr. B.R. Ambedkar Ruth Samson Singh P Dr. J.J.M. Nichols Roy alang itum ili tum khan kitab law nang ke top p ke nang mit ha British adina khaya hut adina hut nang tum ke nang miphang adet chirai kom nang ji pusi 6 schedule ilitum aphan nang BP ganglo tangte halaswa jakong ilitum kachahang rapen nang ji ke party thorom ilitum kadu kave ilitum chiputot tedra ilitum ning isi la ilitum wanglo plonte ilitum longda prangji ilitum ake mangke la silitum ake mangke sang sepin ington te pin pen ilitum aprang keng das ilitum lang nang ji chini nang ji pule pulo dang te nilitum aprang ahut ke is this is nilitum dolo la pen job lo setami aron chini dun edlo sik shidul aron chini dun lo constitutional lam ahok porhi dun lo ka charlie pen ilitum kache lar pon nang ji ke ining ingthin la pen ke ahok ki ja along se ilitum arjab dun nang ji Kalang lo ni kasi non na bangke ilitum pining we aporta dingulo toksho kedo lasi labang so prang yung si sabso tihek pen ang ilitum kapachini jalam dolang plo tangte sabso tihek pen pachini pon ignon labang so pike pining we kaching ki jithan pon ang denga bangke kiri pon ito PIL hin mangai kachini ke nang sort awareness anutinda poma ilitum plastic schedule pang tenon hong ke dang di ladak PIL ke lanon pini itum kaching vai la solam 100 rilio mane mana phan ka la asai ke cheklem no ngadi pini da government no puno akam la servicemen atum reclaim de atuman harassment do children atuman tane kam cheklem no lata la jongsi atuman laborers ponare di usmar atuman ta jongsi kam lahai ahin ta environment che dani hacha di pute di lata methang jung individual independent the case son si pini ma lagala PIL knowledge dolo te chini po lahai harassment na kinapar ili tumda methang khai atum bang hong dam penedi kachong dadam phudam nangre ke lata lahai knowledge ke be pojone lo siksi do jong si pang tang to ili tumda si dui ke wrong so that traditional code puno ba servan ke asitin jong si tum power dala do elote ili to methang ma si judicial power wrong lok matdi la si pima da kechok chita itum la so hin meta la so PIL ai meta la ngam te paron joy pikbo kachedan joy pikbo polo kasi aron ahor mu bangke neli pun sik schedule pangtang lote sik schedule ajak kong bansi ilitum council anta karbiatum cherai tip lote joga party dame karbiatum cherai tip inglong so tum cherai tip lote ilitum autonomous state ba separate state ke hang ta joy tu ong chat polake la si hala APHLC ke hang hut ha 1960 69 ahut anta council amang ke la ke resign je dat lo ko pang tang kring si bi kok lo la pen non anda pang tang kring bom lang alang litum ke amendment ata procreate la sin non neto APHLC tum ke 60 pang tang nang po elong ke do tang ajak kong lo ci otip nang po la pen ke hill state abang ke ilitum long vek nang po ke hang chot ke li long vek nang po la pen MLA ki thura tum an thor det pen anyomating pen long det pen high det pen resign da jongsi autonoma hill state long liante resign det po la puson sinilitum ke claim lo non anta akaprek a regional party tame jat tame no anta resign hai hilang non anta state ke hang lo pu bo da resign hai he bang APHLC tu aprang hota 1962 ning kanta resign lap lo MLA pen bang sir ke ka resign hala suhut karbi tu resign dun long le det lo nilipota resign long le det lo athema election rem det lo ke la pen hala barelong terang da resign long le det lo alang li te election rem det lo ke la GC ho jai ta resign long le det lo alang li ta election rem det lo ke non ni tu election ka resign long jia fancy election ta hai nang ji pu ne li ta hai head bo se resign long le det lo non anta ho election ke hai jia hill state ke long jia pan bang APSC Meghalaya ke long ta ka resign fancy ke long ke wan lo Telangana ta bang ka resign fancy ke wan lo ar ko pia bo se resign hai head
Aprang a regional party tumta resign hai hedet paper non BJP tumta Congress tumta resign hai hedet paper lo. Binong alam bangke hemprek hang tungte lalo. Ihang ing tungte. Hang ba be. Lapen hemprek ta ki hang jia phanta a rules regulation ta ka study la aklong peli dam de da pot lo. Lapen ilitum Telangana long ilitum best example chardi don melo. Ilitum pen api olang di sar la Telangana tum ki hang ke. Sami bangai jo pinyar ni bang ami thanga state long state bangai enjoy alang ilitum ke ning arong ken do long thak long ami thanga khai phan an. Ilitum a khai stami inglong a khai do an stami ilitum karbi pencing lok inglong a khai do an stami ilitum aladak aphana bangai 55k do lang bosar di itum pangrumpet lo tangte inglong asuan pangrumpet lo te pan ko kemra po a inglong a khai do an ilitum ningi si climate wanglo pulang te bangso 6 schedule hedi ilitum a pan constitution tum nanggi pige ahok ilitum aron ilitum chothip nangji pusinang pulo stamin non BJP ke Japon central government atum ilitum a pan ke labang so aron ke ilitum a pan ga power nanggi pigang tung telo ke disar la se ilitum a pan ke non Karbia phai ki nang jum bom tang lo la pen ke ilitum ke kiwir na thusi dam bom lo la pen ki duk ta ilitum along nang bat bom lo boreng our side ta ave bom lo MA MPhil PhD ta Charlie nak lo la si ko an akiduk si ilitum che theklong lo ma la bang ke ilitum realize dam serak nang po la pen on pars tami bidi kang li pen si bang RSS atum ke ilitum aphan ke bongo senatum ke ilitum aphan nang chedek bom lo ilitum aphan nang pisung bom lo nang pithi bom lo arni ilitum aphan leaders ke the ki ding atum ana phan tanon ilitum aphan labang so coronavirus aveveta ilitum aphan do ku pen itum akaching hon nai ke the ki ding leaders tum aphan ta adha tum han ke aki chita dead body ta chiwan long le lan si ilitum pinyar ni ke phonang lo non rada tum non labang so coronavirus pen lagi bidikang lim lo bosar lagi alang lagi bidikang lim lagi ke sobinong tagalimati setami muni dapat apran and bomlo armut bomlo ili tuma khai karbia khai avi achithe nang rod dak dalo ili tuma pan ili tum komentus ili tum labang so sik schedule ili tum kachirai kom tibjima hempre ili tum longve po ili tum ning isi Radet lapen ilitum Mongolian race tribal kali ilitum Mongolian akhai la si ilitum bangso kitab ta ilitum chiron chibak luna ilitum Radet prang serak luna ning isipet ke doji aphan la si ki chethan along nang kelang dun akorte ingjir ke the kiding atuma phan kaduk kawe phantan akaprek ka chethan dam nang ji alam do olang ka chingki chethan nang ji alam do an la bangke mo ang deng kaprek along se chingki chethan pon thu pol se kaduk kawe phanta choro lo la ben